Hơi ƀing ta đai kơ ƀuh mă lơi juă tai kơ anai. Hă. Ñu rŏk lĕ anai. Ñu rŏk mơ̆ng kâo ih. Dai anai. Ơ, khua anai. Ơ. Hơi. Pă, pă anai. Ƀai, ƀă kâo ƀuh ñu pơlai ñu ƀơ̆ng dĕt lao kâo dŏ tŭ. Ƀă. Pơmĭn gơ̆ ƀai brơi, ƀing ta đai. Suă lĕ ƀu khua ƀu thâo. Tơƀơi tơ, pơmĭn tơƀơi tơ mă ñu dơ̆ng tơ anai. Đai, hia pơ ih kơn ñu rai tơ mơ̆n. Nao pŏp lĕ wia, wia hưn ñu dih. Nao tơƀơi mă ƀing ta đai. Ƀă a ôh, trŏ, đôč anai. Ñu lăng lĕ tai ôh dih. Yua hmâo pih ƀơ̆ng kơ đĭ anai, yan čan anai. Yan čan anai, čak kăp yua ñă ƀŏk sâo ih pla đơi. Kơ tơngă anai ƀĕ. Ơ, mă tơngă anai sui pưp. Ơ, tơngă kơ anai. Kơ ñum tra, ia mih anai, ia mih, ia mih, ia blang, ia blang. Kiăng čan. Ia klep ra kơ ñum ia ih set. Ñum anai. Ra mơ̆ng hmua ta lah. Kơ ih hmâo bruă ta anai. Ƀu tơ sang anai tha ƀă kơ ñang. Ñum ba thun anai pơbih ƀơ̆ng đĭ mơ̆n. Ui, jrao anai arăng ngă lơ ta anai nô, Yuan lơ ta anai. Plơi pruh jrao lơ tum wăt ƀu hiam mơ̆ tơlơi. Pơdai ta anai, tơ anŭn ñu thâo ƀuh ƀơ̆ng đĭ dong anai. Pơdai ta lĕ kiăng tơ Yuan anai. Ih mă kâo čai kâo pruh tơñ. Mĭ kâo čai. Djai hlâo pơ anŭn ƀuh ƀơ̆ng đĭ tơ mơ̆n, ih lĕ kâo čai. Yua hmâo bruă kơ reng mơ̆n anai. Hmâo bruă tơ ñu ih set lah yua. Ñu ngă kĕt anai. Nao pơdai arăng klĕ, pơdai kơ mơdih anai, yua ƀing ta đai klĕ. Ƀơi, tơ anŭn nao măt kơ ta kơñăp mă ñu ih kơ. Ơ, nao lăng tơ kơ. Ơ, ih hmâo, tơ ƀu hmâo hă? Ƀu hmâo ră anai, tơ ngui đôč anai. Ơ, lĕ anai ih hmâo tơ mơ̆? Hmâo. Ơ, nao tơ nao. Kơ nao. Nao. Ia mơ̆n nao. Ia, ñum ƀă. Ñum ih ñum, kâo ñum yơh. Ƀă ta nao kiaŏ mă sơdai klĕ hă? Ơ, pơdai, pơdai plơi hlơi mơdih suă pơkhua kâo nô. Plơi, plơi, plơi. Suă khua dêh kâo nô. Ơ, plơi klĕ, hlơi lĕ ƀĕ tơ truh 1 triệu. Ƀơi. Mui, ui, khua tơlơi ƀu yom lĕ dêh, tơlơi dêh, tơlơi. Čom thâo đĭ đôč nô. Anŭn, 1 triệu plơi. Yua yơh, ƀă ta nao mă ñu sơdai plơi ping nô. Ơ, sơdai plơi ping. Thâo lĕ, thâo anăn amĭ ama ñu. Ta thâo anăn amĭ ama ñu, kâo nao kâo lĕ. Phak tơ amĭ ama ñu tơ yơh. Ƀu lui ôh nô, tơlơi pơdai, ih lĕ thuê lĕ, ƀĕ tơ hmâo tơlơi. Ƀĕ tơ hmâo nô hăm kơ sat. Anŭn yơh. Nao pă nao. Kơ nao. Ngui nao nao. Tông nao nao. Ơ, ƀă yang ah, tha ta nao. Ƀă yang ƀă. Tơ anai wia hă, kâo lăp ih hă. Ih nao ngă pơngă yơh, pik nao trông kô̆. Ih tơ tông mơ̆ng tai kâo anŭn. Kâo tông hă sui. Sui yơh tăm hmâo mă ñu yơh. Ƀu sui tơ̆ng kâo kơ sui lĕ. Hĭ kŭt kơ ñim kơ anai ta čih ƀai djru kâo yơh wăt anai yơh. Pĭ djru kơ ih ƀơ̆ng kâo ƀơ̆ng kơ gĕt kơ. Ui, ui. Bruă anŭn bơngăt ôh kâo tơlơi yua hmâo kâo ñu ih yơh. Ƀơ̆ng kơ ta ƀơ̆ng pê tơ. Ôh, jao ƀă. Tô hlao. Ơ. Tô hlao lĕ anŭn tô hlao. Ơ, hă ta anŭn. Ơ, tô hlao, anŭn tơ anŭn ih ƀâo, tơ anŭn kâo kir yơh. Anŭn ta hmâo mă ñu yơh, ta. Tơ ih năm, ñu ƀing ñu rai tơ ih năm pơpư̆ ôh. Ơ. Ih tơ tông niap anŭn, kơ pơpư̆ kơ ta hmâo mă ñu ôh. Ơ, hmâo kâo khŏm mă tăm sơdai. Kâo tơlơi mă ƀơi anai kâo kơ tơlơi klum nah drăng kâo anŭn ñu ƀu ñu thâo anŭn. Ta kil tơ anŭn yơh. Kil tơ anŭn. Ƀu hmâo pĭt kâo pĭt mŏt ƀu ak ôh. Tơlơi tơdai ta klĕ ñu klĕ hmưt yơh. Ơ, tơ anŭn yơh anŭn. Kil ƀơi anai tăm nao. Kơ ñu ngă gĕt ih lơ pơpư̆ yơh. Ơ, ơ, thâo. Ơ, anŭn wơ̆t. Mă ngăn yơh, tô ƀă lĕ. Tô ah. Ơ. Ơ. Mă ngăn yơh. Ơ. Bah, klum lă. Đu mă kơ. Lăng pô ñu. Krăng lĕ anai. Ơ, krăng yă brui ơ. Ngă ih ŏng, hĭ đă sang kơ. Ngă. À, đi. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhé. Lưng ră ta deh. Ơ, răng. Ñu kơ anŭn ŏng. Thâo, pô ñu lă ngă kơ. Lăng ñu wĕ. Hă? Ơ, tơ ñu. Tui kơ ao lĕ, ƀă ao đah anai. Thâo đah anai thâo wĕ. Hei, dŏ mơ̆n dong lĕ. Brui ta anai mă ƀô̆ brui anai. Mă ƀô̆ anai. Ta tăm liak yơh, tăm liak tao tăm ih. Ơ, anai. Tui săk anŭn dŏ dai mơ̆n. Dua săk dŏ anŭn, adâo hưn, dua săk dŏ anŭn. Ŏng tui săk ŏng. Hoặc là săk dŏ dai khă. Dŏ tơ̆ng anai. Anai. Lăng ƀĕ mơnuih. Dŏ tơ̆ng, tơ̆ng dai. Jam. Hơi pô ñu thang săk anai. Ƀai, mơ̆ng sơdai pơhiăp ih dŏ pơdai kâo ih. Tơl trŭn čô anai, ƀu hmâo asơi huă dong. Ană pơ sang ngă kue dong, pơhiăp tơdăp sơdai anai. Ƀai, sơdai anai. Pơ yuă, pơ anai yuă dong, ƀai. Kơ ñu ngă hơget ih lơ̆m pơ̆ yơh. Ơ, ơ, thâo. Lăng hmư̆ kơ yơh. Ơ. Lăng đuaĭ yơh. Čuă lăng mă. Djai pơh, čơđai anŭn mă, mă, djai ơi, tơma mă wa mă kơ anai. Ui, rai, ui, rai. Ui, rai. Ô, wa. Ong, phải lỡ ong. Ơ, ơ, wa. Mă ƀơ̆ng mơnơ̆ng bê yơh anai kơnh. Mĭ hmâo mă kơ ñu kơ anai, klĕ pơdai kơ klao kơ săk. Klĕ pơdai wa kơ tơ̆ng dua kơ săk. Ơ, hmâo mă ñu wĕ, wa công an giải quyết. Hă?